Yho, baby. Ceza undiphe imali entlokeni wedle nefratsi ngayo. Hayi ndifratsi. Rha. Yho. Ndide ndibe nje. Undijongile mna. Yambona nam ndifratsi. So ufratsi nam ndifratsi sifratselene. Ngoku awuzondipha imali because nawe ufratsi. Eh kaloku sifratselene. Oh, hayi He, kanti namhlanje kuzala umama mbethunani. Mamakho? Eh, ibirthday kamama namhlanje. Hayi bo, kutheni ungayithethanga into enkulu kangaka? Happy birthday to you kamamakho namhlanje. Happy birthday to me. Ekaloku Busi, anditsho xa kuzalwa wena kuthiwa happy birthday to you. Ngoku ke ngoku namhlanje happy birthday to you kamamakho. Hayi amen. Happy birthday to you kamamam. And umamakho andimazi, ndixele zange ndike ndimbone umamakho. Yhu, intombi entle ja. Umamakho? Hlukufa. Hayi kandibonisi, yho hayi andimazi shem zange Naku. ndimbone. Naku umama umhlukufa. Yho hayi mhle nyhani. Ngumamakho lo? Kuye. Yho hayi mhle kodwa mdala shem, ingaphi iminyaka yakhe? Awuzayenzani iminyaka yakhe, mdala vele. Oh hayi. Because nam Mhle. ndimdala yabona mos. Hayi mhle shem, hayi mhle. Kodwa uyabona umamakho indlela amhle ngayo? Akafiki kumakababalo. Uyodlulwa yena ngumakababalo ngobuhle. Yho. Kafiki umama kababalo. Yho hayi mhlukufa kaloku umakababalo. Umazela apha umama kababalo. Iye wangibabala nangosithetha ngomama. Faka umama kababalo wena. Hayi bo umhle umakababalo. Awumbona umama kababalo? He uBusi, kaloku umama wentombazana uyimbona entombini. Uba intombazana inengcondo, inesishwapha, ifuza umamayo. Ngumamayo wayenjeya. Uyabona ubabalo upakile, mhle, ufundile. Ngumamakhe ngqo ke ngoku, umama kababalo unjeya. Babalo, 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 oko babalo, babalo. Hayi vuma, umamakho uyodlulwa ngumakababalo. Ayisa. Mhle umakababalo. Ake siyeke into kababalo futhisi. Ake siyeke into kababalo. Ubuye thina esibhedlela. Oh hey, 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 yazi mntu wam andikho right man. Utheni? Hayi like I'm transporting. Etransporter. Eh yeah, I'm transporting. Hayo. Transporter ntoni ngenayo nemoto? Hey uBusi, uyazi napha yazi niyandixaka nina abantu bafundileyo. Napha unesi uvele wenkamalala kanje ndimxelela ubuza ingxaki yam pha, ndiyamxelela uba I'm transporting. Wathi nkamalala, wabiza amanye amanesi pha, babuza uba bajongane. Wathi kanti lo mfana uthini? Ndabaxelela I'm transporting. Utransporta ntoni ke nyhani? Awunayo nemoto mos into yotransportayo? Ndiyahambisa. Uhambisa kutransport? Hayi ngokuthini uhambisa? Ndiyahambisa. Wow, futhi wahlala lo mntu uzomazi. Hey.